Hello agus fáilte arás go bechan Gaelic. An dú, Has sin na gíteach háris an Yelan. Fáilte go an Yelan Gigha. Ha Gigha fasca cyn tíre a chostar an íar. Sé Yelan bec báid a haun. Ha 7,000 a fad agus 1,000 gur lé a liad. Stáca sé an Yelan a Charlam. Ach ha Yelan an mór an Arlan an Argyll. Is na Helen an ia agus Oliver. Channeil fisacum. Jade a bheach. Ha mi a smunnethe go bhéal na tráin bria. Aun an ia túr an Yelan. Ha bhúr mar scahan. Agus haithó goram na suhaine. Ha an ganneamhich hochjau. Sé la bria gríanach a bhaun. Abaráte. Ha bhua ciún an dú channeil tón an á níte. Ha an bát a háast an sa bhai. Spiarcan ró mar as sé ríist. Cóise casrúist an trai. Le má gá laibh na mo fócaid. Sa rí mo thuh mo grai. Hiú Ellen íle agus Juda a fada. Hiú an tíomhór. Bhas an Gigha agus an Yelan garabh. Ha mi an dóchas gon de chóst an sealagrút. Hí mi a ríistú. Tíri an drásta.